Je mu buzima kisi kubesha sinkunda guca pembeni mu kuvuga ibintu rero yaruye nije naruhenuye ya abuzukurikira ninje akomena umuntu wahenwe rigabuye ririmwo basogokuru banyokuru mama na papa mukagana mugarero ninde ahenwe rigabuye mutasijewe wamutama wadukuye mu nzu tubura tumenga turi bintu zera uje kutwaza onye kandi watumwe wabaza kutumenyera we nawe n'ibiki nturavuze ngo bagiye mbega utavuga rero izi nzu z'akarya gatama ndazihevye n'ameza yaya atatu ndamuhebeye ushatse kuvuga kugiye ndagiye mana yanje ntubona ko natekeye uno munsi rero ni nka chance ufise kuko mu rupango rwose rwa White House canke muri urupango rwose rumeze neza runonose rutafise andezorde nimwe urupango rukurya amategeko nabashe kubona ko ari wowe umukobwa no iryo teka ryo kuryamana najewe mu gitanda kimwe ryo kuryamana yewe mu cyumba kimwe nkagufyonda nyene ubuze ukabandanya ama iryo teka ukazovuga ati naragwe n'umugabo mutamafa mutamashe ndabaje ndagusaba babarire babarira nabuze kubikimuka amaguru yamukaye ukuboko kwamugaye ndagusabye mbabarira mutamasha mutamafa ndabona ko watumenyereye wewe wallahi wabillahi watumenyereye umutinya mwikuye wallahi wabillahi umutama yatumenyereye adukuba muzi kubera ndabamenyera watumenyereye watumenyereye ndabamenyera sindiko ndabamenyera andi wewe muzi wallahi wallahi wabillahi watallahi wallahi yo mutasi wallahi ariko wagatama nta n'indero ufise nta munsi n'umwe wawe mbe uroga kunananuka jewe ani ngiramane nawe urabona ko turiko turaha icyubahiro umugabo wanje waje wambara neza ariko usigaye ugenda uhenye mu bantu ubona ababanye bagiye kumbona gute bazi ko naje kugutunga usa neza umeze neza wambara ukikwiza ariko urabona ugiye kumaramaza mu bantu bona bino bintu ari byo kweri reka ndiko mbwira wowe reka guhindukira hariya ndiko mbwira wowe uriko uranyumva ibyo ndiko ndakubwira yego utahira rimwe n'amasaha n'umugabo wewe ubona uzoza utahasangawe aya masaha saa 4 saa 5 uri umuntu w'umukobwa Nana kwa ikintu kimwe kandi urumvirize ukuri gutura amatwi yawe neza unyumvirize uranyumva iyo utunze umuntu akuze menya ko utunze umuntu akuze ntabwo aba ari umwe n'ubutunzi urakanagaye ufate teza nk'umwana mutonya ni umwana ndakora ni umwana Sheri si umwana si umwana
none nk'umuntu yari kumva nga uri kuramushwana umubwira ibyo gupumbafu bidafashe ugatashije yagize none ndakwaza ikibazo kimwe ibi ni vya bintu nariko ndavuga cyagiye namwe ndiko naririmba mbwa kwa amatwi yawe atigera yumva umva abagore gamani abagore ne basi ushaka yambare gute nakubajije ushaka yambare gute umviriza kandi nguma ndabisubira ukuri gutura amatwi kuko iyo abaje w'Imana itamvunaguye nkawe nkumva bamaze nko gutanga amakofi nk'atatu ko je sinkunda induru mu buzima bw'iwanje ugize mana kwako Imana ziyangize ikiyamvunaguye wowe nimba byo kunda kwambara ibyo mureke nawe yambara ibyo akunda uri kuranyumva ko sinkeneye cyo cyangwa hirya yejo ndaza kumva amajambo mu bantu ngo urujya rugo sinzi biki ntabyo nkeneye mana sinkeneye induruje mu bantu sawa arakuze si umwana mureke yabara ko ashaka ariko hama nyumviriza hama nimba ataje joro nikangaye umaze kuvuga kumururira ariko sheri nenda mpanuye nk'umukobwa sibyo Nyoko mugabo ntabwo uvuga ngo ubikice mu nzira kadiriya munzira yo gushwara ntanzira nabicishijemo kandi ko ndamubwira buke gute ubajeho byose nabyumvise nari magaze ngaho byose nabyumvise ako kujya ku Tereza mureke kandi cyubahiro nk'umuntu mudamu mu rugo cewe nyumviriza kandi kurubita amatwi yawe nyumvize neza Tereza mureke abeho uko ashatse wanyumvise mureke abeho uko agize iki uko ashatse mwambwiye ko Ivete yabonetse nta kuntu twafata agataxi kugira tunyaruke duce kuraba ukuntu ameze umva ndakwari ntubone umuntu agukuye hajya wari ubona urukundo rwa cyane ngo ni impuhwe za cyane sivyo ahubwo ubuzima nabo bugitangura ibyo kumbaza navyo Ivete ni uzi wamushize uko ni wowe wamunyuruje bisigaye navyo mumfunguje mumbwira yuko Ivete yabonetse mbwiye ko Ivete yabonetse mwamubonye none bigenze gute mba ndagusubiremo wa kirofaho nimbuto wumva ukurugutura amatwi wumva ubuzima bugiye gutangura Nata wagakorotoro agakobwa kagiye ubu hageze ko yuko Natasha azoza akagenda atanasezeye n'umuryango niyuga no kuga we Natasha bakobwa kamenyereye kweli ubwo sukumenyerana nawe ugende nusezere aho please desa ugende utoge n'umuryango nawe nafisiye bayibye ngasi nje ngo mama uraza turabiheza ngana ucumbira aho uvuye nibyo warurimo uyerera Famba iminsi twamaranye ni myinshi narakwihanganiye ibintu byose wankoreye yaba kumfata neza cyangwa kumfata nabi ibyo byose narabyihanganiye icyo nagira ndakubwira je ndagusigiye urugo rwawe kuko naronse umugabo uwo nawe si uwundi ni wa mugenzi wawe binwa kandi yashimye yuko azomfasha iryanda yawe wahakanye ariko icyo no gusaba nagira ndaguseze Voilà
Ayo mana Imana wewe ewe mana wewe urazi Imana voilà uku narishaka mama Natasha binwa Imana igwe binwa uri umugabo sha gusa kimwe numwomesheje ahubwo urikomesheje wenyene aha rero mwicara rero umuntu areshanya uja kuresha wirangura umugenzi wanje bya grave kume wamuronderera Natasha n'umugore wanje hanyuma birangiranye uwikwegeye ikaramu impuzu akandika nyene ngo twaciye mu bihe byiza no mibi shaka ndagusigira urugo rwawe natwawe n'umugenzi wawe binwa ngo ni azoraba umwana sha hari abantu bikwegera bisekera mu mutwe binwa uzombwira uwo mugore watwaye gusa kimweco nukuri manura afashije manura aka kabasha nzokabika uno munsi ni ryari uno munsi ni rendi nzoza ndashaka buri rendi aka kabara ashaduza ndagasoma nsubiramwe ibi bintu kuko ni ibintu bigiye ku mana mana we Natasha genda mahoro genda nuza nasubire muza by'uwanje genda unapfiriyo urugo ruhira Imana ibafashe nimuzonahukane muzokora mama ndasubiye mu muji icyo usabye Imana iraguha tu aho Imana yabikoze Natasha wambwire mu buzima kweli cyangwa uriko uramburaga Natasha kagiye mama yawe iyo aka kabasha keza vreo ibintu byo binani nyene mu buzima vreo Natasha genda shamwa nawe igende sinugure nizo ndaba ko wanyibye canke ni wanyibye biragusha nawe ntwara ibintu byose muza vuga cyo Natasha sha Natasha Kuri misura we n'icya kirufa kinini. Ari mu nzu. Sheri. Sometimes nyine no kumujijisha. Ya naho uri ubwa gusaye kutegeka. Ese we yasekoza n'umukozi. Siwabega n'ubundi zura makaza azarabikora. Kisi cyako tuzura ko ibyo buhindi nkibi. Ega bityo bisarisha. Ngabo ntaco. No kumujijisha nyine akabona ko nagumye kwa kundi. Amabe. Sawa musi. Yaraje. Aranyitokira nsige nambara nabi ndamumvirize ndumva umengo ndamubwire mvuge mba nyene ngati niyakire ntacana mwishu mugabo sinzi ko wanyumvise naramututsi urumva kumutuka nongire naramututsi ahubwo wamenye tatagwa n'amakofi kambana shaho ari ni Imana gusa umuti urya Naziko tuba twibereye Erekana nakijya kiwerewere ahubwo ubu sigaye umva ndiko ndicuza impamvu tutahuye imbere nawe babi turi mu gitanda kirajyama ukamengo sinzi ngo nyine tumwe umva umenge mara umva giti ukije gusa nyine kuyisi kitagitubikira iwanje urumva abatana n'umwe turyama ije njyabanye n'igiti haca nibuka rero ibintu nkorera ajya nuko ntariyagura ke mwandabumva ntumbeshe mwandabumva none kubera iki uja kurujya kandi je mari none sinabikubwiye erega hajya bacu mugane mu kirundi icyo utarabona cerekwa no kuramba mvigitsa rero be agashari gemani mvira kuri kurambesha yega ndabumvise nyene siniyagura reka ndakubwira ikintu kimwe umunsi nzoba ndumwe je nyene naco abona zorenza kuri bijyanye kurenza gusa nenda gukundira icyo gusa cyo numva umuntu nk'ubajyaho umuntu w'umukreatrice uri mu bintu tumwe dushobora guma tujya
mubizi neza amara reka mbandanye ndafe bisaba nuko turi mu Rwanda sawa ibikorwa byiza reka nyaraguritse Sheri ikiwa gushaka gukora gatondo Sheri cya gitenge wangurira bazi ko nakijanye ku mutaye yanterefonije ambwira ko yahejeje n'amafuko warugiye utampaye amafaranga ku kigombora Ange ibyo nibyo bitumye uva haraje uzura hino kimaje nigire ku kazi unera gusumwa ko muri kano gatondo ibitenge kirahera habajura ko je docampa Nsombye ngo ndakujana kimutaye bice ntabwo kigombora Numviriza nakubwiye ko ikintu kidashoboka ntigishoboka nyene point très c'est tout ibyo ufise byose warabyambaye warabihejeje ndiko ndakubaza byose byaraheze narada ngaho kararama nk'umufuko w'ishati nawe ngura umugore urabona abagore iyo barisha Ndagusabye mbwira Ivete ari hehe araryamye cyangwa amerewe gute nkeneye kumubona mva nabwire wa kirofa nakubwiye ko ubuzima ariho bugitangura ibyo kumbaza ngo Ivete ari hehe wikuramo ubwenge ni uzi wamushize uko uranyumva sinawukuye hariya ngo uze ndakuzenega kukwereka wowe Ivete ari nakuzanye kugira